Juffie, bon dia. Ah, mi ta mirando bo tin masha kos bunita mes. Bo por konta nos algu di bo obra di mannan ku bo tin ku bo a traha? Bon, for di dia ku mi tabata mane 5, 6 aña, mi tabata traha kos di kabei. Anto, awor ku mi a bira grandi, mi tambe a kuminsá traha. Dus kos pa den kabei nan ta? Si. Anto manera ora ku bo ta traha algu asina aki, no? Kuantu ora mas o ménos ta tarda pa bo kaba? Òf ta den algun minüt? Mei minüt, 30 minüt. Den 30 minüt? Hopi bon. Anto kuantu bo a yena ku e negoshi awe? Si? Kuantu kos bo a bende kaba? Hopi. Si? Ok, great. Dus otro bia bo t'ei bèk atrobe pa yuda pa bo bende bo kos? Si? Ok. Anto mi ta mirando un señora band'i bo. Ta bo mama, mi ta kere. Ok. Mama, kon abo a prepará pa e dia djawe? Bon dia. Bon, kiko mi por bisa? Nos a kuminsá na momento ku nos a tende e propaganda a bai dor pa mes negoshi. Mi a dun'é un push i el a bai di akuerdo, nos a kuminsá traha because nos a traha henter e luna di yüni pa e 3 di yüli yega. Si, anto señora, unda bo a bini ku e idea aki di traha e kos di kabei aki? E idea a bini di su mes, paso e ta un mucha ku gusta tur kos di fashion, koi kabei, kadena, ke sei nan. Anto un biaha ku nos a bai Kòrsou, anto nos a drenta un lugá, el a mira diferente koi kabei, anto el a pidi e señora e koi kabei ku el a mira di flor. Anto e señora ta bisa, "No, esei ta un band pa pone na man." E di kuné, "No, esei ta un band pa pone na kabei, paso ta di bòl e ta." I asina el a sigui e mes ku su idea, el a mira riba e koi kabei otro, e mes a sigui inventá su mes kos kabei nan. E bendita koi kabei ku e tin pa peña bòl.